Tadi badendang dah, licin. Rancak masalahnya. Kena filter. Wow. Sikok bagi duo. Ini habis sana. Ya, Bang. Tambah gadang kena, Bos. Tambah gadang. Olah lah, ya. Eh, ndak ka badendang deh, ka ba-DJ lo. Masih dalam suasana 17 Agustus, 17 Agustus mungkin, guys. Acara pemuda, guys. Ah, nak kacak-kacak minta DJ, guys. Yes. Agiah DJ. Agiahlah, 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 agiahlah. Insya Allah, eh, udah. Ima udah.